إذ قال لا، ربك كفاك. للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. كفاك. جزاك الله خير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من بعث رحمة للأنام وعلى آله وأصحابه وسلم تسليم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mabi sõmsd kos gũudum ne Wẽnde n yɛs soe-taana ne lebgr poore tɩ n kot nebã tɩ d n kõt nabiyaam kẽenga alayhi salatu wasalam. Lebgr poore d kota pãng naabã Wẽnde zamaan d fãa gil kɛp gũudum misir ning pʋgẽ tɩ n zĩ wã. D kota Wẽnnaam t'a gũ misra la a gũ misra taoor dẽmba la a gũ soodb fãa zĩndi ned ned fãa gɩ na n kɩ misrã pʋgẽ n pʋʋsa Wẽnnaam fãa ja gũudum fo yẽ limãng tɩ baas ne limaangã. Lebgr poore d kot zãmbã fãa gil kɛp yaafo ne samidi sẽn looge kẽnd sẽn naag taab tɩ d pa tõog n waabo. Ne lebgr pʋgẽ tõnd kota pãng naabã Wẽnnaam tɩ yaa Wẽnd goam la d sẽn na n zĩnd n karema. Wẽnnaam goamame d bũmb ya tik n tɩlge d fãa me sẽn naag taab n zĩ wã tɩgla d naag taab n baood Wẽnd kẽer tɩlgrã pʋgã. Donc Wẽnd kɩt gom ned na n yiisã pʋgẽ wã a tʋg n zems Wẽnd sẽn yard modɛl ninga yɩ bũmb n naf dũni la a tʋg n nafd Wẽnnaam nengẽ. Donc tõnd yikdame aya 11 zĩigẽ. Tõnd sao Wẽnnaam sẽn yeele tɩ يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. قال يا أيها الناس اعبدوا ربكم. Tõnd sã Wẽnnaam yeelame tɩ yaa yãmb be Wẽnnaam bõn-naansɛ tũ soabã Wẽnnaam. Ya ayuha nnasu, soab Wẽnnaam gond n boond tɩ naasɛ wilgame aya kãens siga Maka bada makrã yaa lagm n taar zĩigi tɩ soab Wẽnnaam boond bõn tʋg tawhiidu. Donc naasã sã n wa pʋgendame ne wẽn yembg goama la n maam n dĩinã Wẽnnaam sẽega bʋrãmb reglg modɛl beene la ya ayuha nnasa naasã yaa ãn namba yẽ la wẽmba yõs taaba. Amaana yembre tõnd sã Wẽnd sẽn yeel tɩ inna alladhina kafaru sawaun alayhim anzartahum am lam tunzirhum la yuminuna wa n tʋg n tãag Wẽnd sẽn sif munafiga tɩ mathaluhum kamathali lazi stawqada naara wã bãmb fãa la tɩ sã Wẽnnaam yeele yaa tɩ ya ayuha nnasu yaa yãmb y neb nins n kɩf ne Wẽnde yaa yãmb y munafiga sɛ ubudu rabbakum ay wahidu rabbakum. Ibn Abbas yeela woto al-ibad bimana at-tawhid bimana tõnd sã Wẽnnaam boora neb ning Wẽnd sẽn sɩf hal poorẽ wã wã tɩ b pa sak yẽ Wẽnnaam tɩ b tõdg yẽ Wẽnnaamã wã n tʋg n na n munafiga ning n solg b sɩd kũunã n solg b kɩfmã la vẽnegd sɩd kũunã yɛɛla bɩ yaa yãmb fãa sã n da tɩlgra yaa wahidu rabbakum yemb y sao Wẽnnaamã yentãag ne tũudum. Amaana a yiibu tõnd sã Wẽnnaam boola bõnaansã fãa yil kɛpɩ yaa yãmb y Adem kõmba ibudu rabbakum ay wahidu rabbakum. Donc Ibn Abbas yeel tõnd tɩ b seeda ibad ibudu wa bɩmaana tũuya la b sã n wee tũudum bɩmaana tawhiidum yem bɩ sao Wẽnnaamã yentãag ne tũudum bara tũudum ka tar nafa ka tar sɩɩlem tɩ tawhiid sã n ka pʋgẽ be. Yẽ Ibn Abbas yeele tɩ yaa ayuha nnasu ibudu rabbakum ay wahidu rabbakum الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. اعبدوا ربكم الذي خلقكم tũu soab Wẽnnaam ninga sẽn naana yãmba yãmb sẽn kɩf ne Wẽnd yet yãmb tara sob n zẽmse tɩ yãmb tara bõn-zẽng n tõnd yel n tɩlg pãena Wẽnnaamã rẽnd soab Wẽnnaam yaa yel yaa tũu soab Wẽnnaam ning yaa halakakum sẽn naan yãmba na-kãngã yentã n naan yãmb fãa gil kɛpɩ wallazina min qablikum yãmb sẽn dat bu-bɛl-bɛl ning n tũuda yãmb yaabã la me kɩf namba dɛ bãmb fãa ka tõog naaneme ka naane kuma naad n mengã b ka naan yãmba Wẽnd naan bãmb fãa gil kɛpɩ tũi na-kãnga. اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم أي وخلق الذين من قبلكم لعلكم تتقون. لعلكم تتقون لغة العربية معنى بون لعل واتم توسيك تي تويتي بامو توني إن كنت مم نيسي أكرم ما تي تويتي بام سكرة مهنجتي. Tɩ ala Wẽnnaam pa tar hakɩɩga goamã pʋgẽ, la tɩ Wẽnnaam yet sãn-sãnda tõe tɩ paame. La maana pa sãn-sãnda tõe tɩ paame. Tõnd sã n Wẽnnaam goam pʋga, sãn-sãnda ka be la alla ya hakɩɩka. Ibn Abbas yeele tɩ yãmb sã n tʋg n yã tɩ Wẽnnaam yeendẽ tɩ la alla lebg n gɛsɩ aya rã maana poor wa bɔ tɩ kõta taoorã bɩ maana yãmb bɩ bõn-naan sã n sakɛ n tũ Wẽnnaamã yentã n ka maan lagem n taar ne Wẽnd ye. Naam ning sẽn naan yãmb sẽn zĩ wã la yaa naana yab rãmb sẽn loog sak-sak n tũudd hakɩɩka ne yẽ wẽn-zoatba la'allakum tattaquna, hakɩɩk tɩ ne wẽn-zoatba. Aya rã maana yãmb sãn tʋm Wẽnd n gom poorẽ gom n tʋg n taar la alla wa y sãn tʋm ne fãa yel kɛb lebg hakɩɩk tɩ ne yẽ wẽn-zoatba ka sik ye, ya hakɩɩka yɩta wẽn-zoatba. La'allakum tattaquna, hakɩɩka tɩ y na n zoe Wẽnnaam. Tattaquna, n gũ y mensã yɩ Wẽnnaam namsgã wã ne wẽn yembga. Allazi ja'ala lakum al-arda firasha, tõnd sã Wẽnnaam la naab ninga sã n wẽnd neng la tãasdẽ la a gɩdɛ bõn-naanẽ tɩ b ra kõ la b tãas ye. Ned na n kõt neda, maana n zã ned, maana n sõng neda, la a gõod yaa maam maan foo la woto la woto, woto ka mam n kõ fo woto, woto ka mam n sõng fo woto. Yẽ yaa tãasa kũun ka tar yõod ne fo kõta la rẽnda. Donc la Wẽnnaam nengã pa wote, Wẽnd n kõt la le tãasd yɛsa. La tõnd sã Wẽnnaam yeel yaa yãmb n tolg n kɩɩs ne yẽ Wẽnnaam de bãngẽ tɩ yẽ Wẽnnaam la naab ning yaa n maan tẽngã yaa mahada tɩ yaa bõn gãnegdgã ne yãmba. Firasha ay mahada, mahda tɩ yaa sẽn gãneg tɩ yãmb tagd n loogdẽ. Donc b sẽn yet yãmb yem naab ning n tũ wã, naab ning sẽn na yãmb la na neb nins sẽn dãng taoorã wã t'a kɩɩs yãmb sẽn tũ yẽnda y tɩlgdã moa yaa bãngr kɩ tɩ yaa na-kãngã yaa ay اعبدوا يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم وهو الذي جعل لكم الأرض فراشا. Tõnd kell yam mem na-kãngã yet yãmb yem naab ning n tãag ne tũudmã yaa na-kãngã maan tẽngã n kõ yãmb ya firasha t'a gãnegd sakd yãmb kẽna tẽngã wã. Wẽnnaam tõnd naan yeelame tɩ yãmb bõn-naans pa tõnd vɩɩmã pʋgẽ ye. La Wẽnnaam ne neemã wilg, Wẽnnaam vẽneg neemã wilg tõnd ãdem-biis n bãng yaa tɩ ba yaa kɩf n ne yẽnda n wẽnde Wẽnnaam tũudm n tũud bõn-zẽnga bãng tɩ maan Wẽnnaam bal n maan tẽngã n kõ yãmb yaa firashan mahadan tɩ yaa sãn gãnega tɩ sakd kẽnd la tʋʋma tẽngã wã poor zugu. Yẽ fãa y neemã ne yãmba. Wasamaa binaa, la maan saagã me tɩ yaa wa beengu a yaa gilg wa koba wa ro gilg n gũbg yãmb tɩ be be n zĩ. Samaa maana kul martafa yusamma sama. Tõnd tõnd yeela beengã n tʋndã tɩ samawatul beiti aw samawatul masjid, bɩ maana zẽkame, zẽk fãa booname tɩ samae. Sã Wẽnnaam la naab ning sẽn maan beengã t'a zẽk n be yãmb yĩngri la a pa lut n dĩ ye tɩ neemã ne yãmba. Wa anzala min assamai maa, sã Wẽnnaam la naab ning me n siki n yi saagẽ wã yaa kooma n yet yaa ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum dɛ yet yãmb yem naab ninga dɛ na-kãngã n sik koomã n yi saagẽ wã tɩ tõnd bãngdẽ tɩ kõs ne na-kãngã tɩ koomã sẽn wa saagã sã n wa tʋg n nia Wẽnd n sik pa bõe na n tõe tɩ saag n ni lɛɛlɛ ye bar fo pa bãnga beelem belmã tĩigri komi koom naaneg tĩigri. La Wẽnnaam tõnd basa yɛm t'a kɩfl n pʋgb yĩnga t'a yet yẽme tõe n tɩ saoog maa yeta tõnd ka la saaga ne fãa Wẽnd n kõt yemsã tõog kɩdg tɩ b tar maan wotone ka f ka bãng saag naanegɔ f ka mi koom n yɩ tõda ning wa ya koom f ka me sẽn be zĩig ninga malg na n be saagẽ wã fo pa sekd b gesg wa tɩ b tãsgɔ. Donc la Wẽnnaam baad fõm fo me tõog yik n maan fo me tõog nid ka saag wa tɩ maam tõe saag wã me tõe tɩ saagã gɩdge ãmba bõe pa tar tõkãngã dɛ. La Wẽnnaam tõnd basa lame kɩfl n paasg yĩng kʋa ãmba sã Wẽnnaam la naab ning n sikd saagã yaa fa akhraja bihi min athamarati, fa akhraja bihi min athamarati. Tõnd sã Wẽnnaam yiisdame ne sakoomã sig sabab yĩnga yaa min athamarati bihi wa ha yaud ila alma. Donc bõn-bɛɛlã wã a yɩta ne sakoomã sigba sabab yĩnga tɩ biisã a womda ne sakoomã sabab yĩnga rizqan lakum maa Wẽnnaam kõ yãmb kado. Rizqan lakum yaa kũuni Wẽnd sẽn dɩk n kõ yãmba laamã tam leeke Wẽnd n maan tɩ yãmb n so bɩ maana Wẽnnaam tõgd wĩngra ãdem-biisã wã tɩ yẽ Wẽnd n boolame tɩ tũ naab ninga dɛ neemã kãngã fãa ya na-kãngã maan yãmb n kõt ya baa tɩ b sã n maan ẽnkaare b sã n maan sõm zɩɩlem n kis Wẽnnaam neemã wã ne n kɩt tɩ b boond tõdg fãa tɩ kɩf n namba bala kafara bɩ maana shatara ned sẽn na fo na n kõ ned bũmbu tɩ d fo pa kõ yẽnde. Donc a luda fo neemã wã la a kisg fo kũun d fo pa kõ yẽnde sɩd la a sẽn luda. Donc kɩf n namba b luda Wẽnnaam neemã wã. Yet Wẽnnaam ka maan bãmb neema, Wẽnnaam ka naad bãmba, ned fãa kõta meng tɩ bõn-zẽnga n tõog dɩka meng n kõna zẽng na-kãngã so-yẽnda. Donc a luda neemã tɩ boond tɩ kifre. Donc do sã wẽn vɩlg rũndã tõnd kaane tɩ tõnd dɩ tɩ biig ninse yaa d sẽn koog tẽngã ye fãa yaa Wẽnd n sot, Wẽnnaam dɩk n kõ tõnd lebg yãmb n so. Wẽnd sika sa kooma, sa koomã sigbã sabab yĩnga, pa sa koomã n yiid bõn-bɛɛla dɛ, ya Wẽnd n yiid bõn-bɛɛla la a maan sa koomã yaa sababo, sa koomã sabab yĩnga tɩ Wẽnnaam yɩ tɩ biis n kõ yãmb tɩ y rete. La Wẽnnaam yeele mosã yaa: fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Soab n wẽnde a rãng n boola tõnd aya ra sɩngr n tʋg wẽn yemgo le loogr poore. Soab wẽn lebg n vẽnega n neemã wã sẽn maan tõnd buud toor-toore n wilg tõndo tɩ ãdem-biis pa tõnd vɩɩm dũniyã zugu tɩ pa yẽ ne neemã kãnga ye wilga a yemblmã pãngã wã la a tõoga la a neemã rãmba. Rẽ poorẽ t'a yeel tõnd yaa tɩ yẽ ra maane yiib yiib n paas yẽ Wẽnnaam ye. Andadan bimana awanan, andadan bimana rijalan akhazuhum wa ja'aluhum ilaha ghayra llahi, ya neba tɩ nebã yõkba n maan b sob-n-dãmba n tũudi tɩ zĩng tɩ pa yẽ ne Wẽnnaam ye. Bãmb la boond tɩ ãndaade. Ãndaad me ned sẽn na n dɩk sõngr baoobo n tʋg n dogl bõn-zẽnga, bõn-zẽng pãng sẽn pa tõe bũmb ninga wã fo rɩk n tɩ dog ned a be ãndaada. Tõnd soab Wẽnnaam yeelame tɩ d ra n maane ne yẽ Wẽnnaam sob-n-dãmdmã yiib ye. Qala fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. D sãn dat n yɛɛs Wẽnde bɩ d bãng tɩ Wẽnnaam boonda tõnd wakat fãa gil zɛbã goamã pʋga n tʋgd yẽ Wẽnnaam yembgo tɩ ya wa yɛɛsda a yemsã. Sã Wẽnnaam sã n boot tõnd tʋg tɩ d yem Wẽnnaam rãmbã n lagem taa ne Wẽnnaam, yaa Wẽnnaam yɛɛsdame kɔa. Bala soa Wẽnnaam rã n lamsa tõnd ka n gom n wilg tõnd yẽla tall yam n tags n get rãmbã lagem taa ne Wẽnd ye. Wilg yẽ Wẽnnaam neemã wã la a maan sõnga la a yɩlb ne tõnd fãa yil kɛpɛ yaa n tɩ pag n yel tõnd yaa la maana lagem taa ne maamã Wẽnd ye. Fala taj'alu lillahi andada, tũu maamã Wẽnnaamã yentãam. Amr bn Sharhabile rẽ hadise Abdullahi nengẽ a sok Nabiya sa sallam n ges yaa tɩ zulus namba ay dhanbin a'zam inda Allah. Sok Nabiya sallam n ges yaa tɩ zulus bʋgɔ zɩslem n yɩɩd Wẽnnaam nengẽ tɩ n paam bãng n zoe n zãage. Bar saab zã sã sukr bũmbu yĩmma yaa tũud n tɩ paam n gad n bãng n gad n tũ ma yaa n kɩɩg tɩ paam bãng n zoe n zãaga tɩ zũnug pʋgẽ tʋg n yɩɩd zɩlem n paam tɩ bãng n zoe n zãagẽ. Nabi sallam yeel yaa an taj'ala lillahi andadan, ya fo sẽn na n dɩk sob n zẽng, ay an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalqaka, ya fo sẽn na n dɩk bõn-zẽng n lagem Wẽnde tɩ Wẽnnaam yaoog n naan fo. Tõnd sã n n get aya ra sẽn gom wa, tõnd naanega la fãa aya ra kẽesa kaane n kẽes tõnd vɩɩmã yɛl ka fãa yel kɛpg kaane yaoog n yet tõnd rãmbã n lagem taa ne yẽ Wẽnnaam ye. Tɩ Nabiya salam yeele tɩ zulum zɩɩlem tʋg n yɩɩd Wẽnnaam nengẽ, ya fo sẽn na n dɩk lagem n taa bõn-zẽng n tɩ lagem Wẽnde n tũudda tõnd sõnga fo maa tõnd loka fo rogo maa tõnd tɩlga fo Wẽnnaam nengẽ tɩ pa yẽ ne Wẽnnaam ye, tõnd ne yaoog n naan fo kɩtɛ tɩ yẽ naane wɛ. Tõnd sẽn tar ned ning t'a tõnd maneg tõnd yella yaa kɩt yẽnda n naan zẽng tɩ pa yẽ Wẽnd sẽn naane tɩ maan fo tɩ pa yẽ Wẽnd sẽn naana kɔa. Donc zũug zɩslem n tʋg n yɩɩdɛ ya fo sẽn na n maan lagem taa ne Wẽnde ya wa na-kãngã naan fo. Tõnd Nabiyaamã alayhi salam yeelame tɩ sõng yẽlem hadiis kudsi pʋgẽ yaa tɩ yãmba tʋya yẽ Wẽnde ay satamani abdi wa ma yanbaghi lahu an yastimani, a yeelame tɩ yẽ yãmba tʋʋsa lame. Sõng Wẽnnaam na n kõ tõnd hadiis kudsi pʋgẽ tɩ yãmba tʋʋsa yẽ Wẽnnaamã meng dɛ, sõng Wẽnnaam waooga yãmba beene. Bala sõng Wẽnnaam sã bool f tɩ abda, Wẽnnaam kõ f la yʋʋr gilli abda sed fo ya yɛmba ya zɩslem yʋʋre. Fadkhuli fi jannati, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Tõnd sõng Wẽnnaam boola arzẽna koam t'a yemse. Donc wilgame yʋʋr sẽn yɩɩd waoor Wẽnnaam nengẽ la rẽnda. Donc tõnd sõng Wẽnnaam yeelame tɩ yẽ Wẽnnaam yɛmba tʋʋs n yẽ Wẽnde. Riwaya sẽn da t'a yeende tɩ satamani ibnu Adama, tɩ ãdem-biig tʋʋsa yẽnda ay mam yiisã fãa gil kɛp ne ning sẽn kurgd ya kõamba tʋʋs yẽ Wẽnda yiisa ãdem be n basɛ yaoog yẽnda pa sõm ne yãmba t'a tʋʋs yẽ Wẽnnaam ye. Bas pʋgl n yeel yaa tɩ kazabani ibnu Adama ma kana yanbaghi lahu, a yeelame tɩ ãdem-biig me a yagsa yẽ Wẽnde la pa sõm ne tɩ yags yẽ Wẽnnaam ye. Led amma satmu fa qawlu anna lillahi waladan, a tʋʋba yaa sã na n paoog tɩ Wẽnnaam tara biiga. Wala nin sẽn yɛla Wẽnnaam tara biiga, Wẽnnaam tara sõngrã la ningame t'a tʋʋsã yẽ wẽnde, bala paoogã yẽ wẽnde. Ne roog ned n tʋl kaad n fud pagl rod kõm fãa, ned Wẽnd sẽn pa pilsa bãmb fãa yaa wedse la tõnd sã Wẽnnaam pil n yɩɩda yẽnda. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad. Led amma takdib, amma yagsẽ Wẽnde yaa sãn na n yeele qawluhu falan yu'idani kama khalaqani, tɩ tõnd yet Wẽnnaam pa yikr tõnd yɛs, yikr ka be tõnd n vʋɩ woto aya, tõnd n vʋɩ woto, bal yikr ka be. Donc d sã na n tagsem gesd mikrã n bale tɩ d sak wo, d pa sak wo, fo sã n paag tɩ n bõnes meng Wẽnnaam nengẽ, maan sũurã ka d Wẽnnaam ba yẽn tãag tũ la bas n kell fãa gel kɛpɩ. Yɛl ning ãdem-biis sẽn wa n tog n tõe tɩ ãdem-biis tõolẽ sõng bõs ãdem-biis t'a sõng f vɩɩm yɛlẽ yaa maa yẽ me tara tõod fo me sõngda sõng yel-kãngã nan baya yẽ a yẽ tõnd ãdem-biis Wẽnd kõ tõnd tɩ tõnd sõng taab pʋga, tɩ fo sã n pa sõng yẽ me, Wẽnnaam na n sok f lame pʋga. La ãmba sã wala bũmb t'a tõk ne tũudum ya wala rogem yelle maa paag n yelle. Donc ãdem-biig fo n tɩ kõ daoosã meng pa tar yẽ meng we yẽ sõngd foone yẽnda wingd fo maana la soaba. Ned sã n yaoog n dʋʋm n yet sɩlam tara Wẽnnaam tũum, tara Wẽnnaam tũub tɩ yɩ ãn dũniyã tɩ sũurã bilf yaa maan lagem taa ne Wẽnde bõn le ka be n yɩɩd yã woe fãa ba yõor yam lebg n tʋg n tũ dũni pa são. Donc sõng Wẽnnaam meelẽ ne fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. Ned fãa tagd ay-kãngã wakat fãa yil kɛpɩ tõnd sẽn Wẽnnaam gɩdga tõndo tɩ d ra maan ne yẽ Wẽnnaam lagm n taare wa antum ta'lamun, tɩ yãmb mi ye la yaa zãma bʋg la sõng Wẽnnaam kõt antum ta'lamuna wã. Wẽm sã n na kõtame tɩ ahlal kitaaba, bɩmaana yahud namba la nasaar dãmba sẽn boond Wẽnnaam tara biig tɩ Wẽnnaam tara paga, yaa ra n maane lagm n taar ne Wẽnd kõt Wẽnnaam biig maa paga yaa wa antum ta'lamuna fi kitabikum anna Allaha wahid, tɩ yãmb yaoog n miiga f rãmbẽ wã tɩ Wẽnnaam la maan lagm taar ne Wẽnnaam ye. Aw wa antum ta'lamuna kɩremã fãa kõsɩ tɩ Wẽnnaam be be lame yaa yembre, b sũyã bil kõt sɩd Wẽnnaam be be lame yaa yembre la pa sak n loe ne rẽnde. Yẽ kɩt Wẽnnaam gom aya pʋgẽ maa ne hata b maasmã fãa yɛp kod sɩd Wẽnnaam yaa yembre la me sã n tõdg yẽnda b sãn sok b ãna naan yãmba la nagda bedame tɩ fa Wẽnde. Donc fãa mi Wẽnnaam be be lame. Donc y sẽn mi tɩ Wẽnnaam be be lame yaa ra maan n welgm n taar ne Wẽnnaam ye. A ra kõta bãmba ma a ra kõta bani adem kõamba fãa gil kɛpɩ ra maan lagm n taar ne Wẽnnaam ye. Man sã-kãngã n dɩkɛ fala tɩjalu lillahi andada, yãmb be Wẽnnaam bõn-naansɛ a ra n sɩk yaa ayuhan naasã wã n sor sorgã yãmb fãa le Wẽnd lagm n yeel yaa tɩ ra maan lagm n taar ne yẽ Wẽnnaame, tɩ yaoog n mi tɩ Wẽnnaam gɩdga lagm n taara tɩ ra maane ra kɩs n maan yẽ mosã ye. Y bara yɛm ka mi lagm n tar ka sõma, yɛm kãngã ka be baa sã maan yem ka sõma ye. La yet wa in kuntum fi raybi mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min mithli wa in kuntum fi raybin. Yãmb sã yãmb be kɩf n namba, yãmb mikame tɩ yãmb bɩ sik pʋgã yaa mimma nazzalna n yɩ bũmb ning bãmba Wẽnnaam sẽn sika ala abdina n kõ bãmb Wẽnnaam yem sõnga, fa'tu bi suratin min mithlihi wa in kuntum fi raybin. Yãmb sã n yɩ maan sika yẽ la b sẽn yeende Nebi sa salama n wã goamã n yɛɛ menge tɩ tõnd sã Wẽnnaam dat rat n kaoob dabr mosã wã ne aya sẽn gɛɛs n na n kaoob dabre de tõnd sã Wẽnnaam yeel yãmb sãn pa kõsɩ tɩ goamã maam n siki n maan sik yaa mimma nazalna bãmb Wẽnd sẽn sika nuuna nuun gem wa nuunu ta'zim wa nuunu mushtaraka mimma nazalna n yɩ bũmb ning bãmb Wẽnd sẽn sika la tõnd sõa yaa wãn ne yame tɩ wa yɩ wa yaa a Jibril alayhi salam n sikd nebiyam sũurẽ wã la tõnd sã Wẽnnaam pa yeele bũmb ning a Jibril sẽn sike la tɩ bũmb ning yẽ Wẽnnaam sẽn sika. Tõnd sã Wẽnnaam lebg n dɩka sikr n kõ yẽ Wẽnde bad yẽ Wẽnnaam la amira yẽ Wẽnd sã Jibril tʋg n siki. Donc yẽ Wẽnnaam n siki. Fo sã n yeel ne t'a tʋg n tʋm tʋʋmda sã yaa sõma, fo naaga yel sõmda pʋga, tʋʋmda sã yaa yoogo, fo naaga zũnu n va bʋga. Donc sagenda naaga tʋʋmda pʋga. Fo sã yeel t'a tʋg n kʋ ne tʋg n koɛɛg sã na yaok noog yãmb fãa gil kɛp wɛ. Donc tõnd sã Wẽnnaam yeel wa in kuntum fi rayb mimma nazzalna n yɩ bũmb ning bãmba Wẽnd sẽn sika yẽla bũmb ning bãmb wẽn tʋʋmda Jibril sik n kõ nabiyaamã yaa la Wẽnnaam sã n kɩs Jibril yʋʋrɛ pa na n sɩd Kʋrãn bar Kʋrãn yaa Wẽnnaam goam tɩ Wẽnnaam bas la wa nuun ta'zim yaa bãmb Wẽnnaam sẽn sik n kõ nabiyaamã yaa ala abdina tõnd yɛmba zugu yẽlame t'a waoor yʋʋr la woto Wẽnnaam sãn bool fo tɩ yɛmba, Wẽnnaam waoog f lame. La yetɩ fa'tu bi suratin min mithlihi, fa'tu bi suratin min mithlihi. Alha ya'udu ila alquran walha ya'udu ila nabi sallama. Fa'tu bi suratin min mithlihi, ay fa'tu bi suratin min mithli alquran. Fatu bi suratin mithli, ay fatu bi suratin min albashari misli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sẽn Wẽnnaam yeelame yaa wa y ne sʋʋr yenta min mithlihi n yɩ Qur'ana pʋgẽ sʋʋg-dãmba bilgri, Qur'an pʋgẽ sʋʋg-dãmba yentã bilg tɩ d gese. Sã mikame tɩ yãmb kɩf n dãmb fãa lagma t'a bet nabiyaam yagdame, nabiyaam wẽega gomda yaa tõnd nabiyaam alayhi salam a yenta n wãag gomda. Yãmb yetɩ yẽnda wẽega ka woto la yãmb fãa gil kɛp na n tab wãn sʋʋr yenta tɩ wa nabiyaam n wã ka tɛk buudu. Ninsã sãn tõe n yag wã fãa n dogd Wẽnnaamã yentã, Wẽnnaam yaa bɩ wa ne yentã tɩ d ges we. Yãmb sãn tõg wa ne yentã yaa neb bãng tõe tɩ yẽ me yagdame we. Tõnd sã Wẽnnaam yɛl fãa geme fãa na n tar bãn sʋʋr yentã min mislihi n yɩ Qur'ana pʋgẽ aya ra yentã bilgri, aw min mislihi n yɩ yĩng sabe wa nabiyaam sa salam yẽ yĩng saba. Yãmb yeelame t'a yaa bashara, nabiyaam n yĩng saba yãmba sɩda a yĩng saba la yãmb yeelame t'a a wẽsga Qur'ana n dogle tɩ n ba wa yãmb me nin-bɛda sẽn yĩng sab yaa t'a tõog n wã Qur'ana yaa n wã Qur'ana aya sʋʋr yentã bilgr yaa n wa ne wa yaa me sẽn wãaga tɩ d gese b pa tõog la don wilgdame Qur'ana yɩ Wẽnnaam nengẽ pa nabiyaam salm n wã Qur'ana n wa ne ye. Fa'atu bi suratin min mithlihi, bãmb sʋʋra meng n ges tɩ yala ne tõn wa ne Wẽnnaam goamã bilgr bɩ Wẽnnaam me tɩ bal n bilgri pa tõnd sõa ne wa ne sʋʋr wall aya sʋʋr n wõnd Qur'ana goama yalla Qur'ana Wẽnnaam goama ka woto la tõnd sã Wẽnnaam hal kɩrame wa ne sʋʋr sẽn wõnd yẽ Wẽnnaam goama yaa ne tõn wa ne goama tɩ wõneg Wẽnnaam goama wã tõnd la saba na wa ne saba la aya ra maana pa yet yãmb maan n goama tɩ wa mem Wẽnnaam goama wala sẽn walga fa pʋga maana bɩ sã n gʋlsmda ninga dɛ yeel yãmb tɩ yãmb wa ne goama sʋʋr bilgri sẽn wõnd Wẽnnaam goama fi tasdiq al-haqq wa ibtal al-batil tõg wa ne gom tɩ tõnd gãlg sɩd n wilgi wala Wẽnnaam goama sẽn gãlgd sɩda la sãam zaalmã modɛ ninga wã. Yãmb sã n tɩ n gom tɩ gãneg pala n na n wʋg goama n wʋg n wʋg n gãnege aya ra yẽn t'a são kallame d yãmb goame n ka naag ye. Donc aya ra sã n wa kareme fo pa tõnd n gãneg goam tɩ yɩ wa aya ra n gãneg modɛ ninga ka tõog ye. Donc pa tɩ wa ne Wẽnnaam goama yãmb la r tɩ goama bala goama yãmb goama dɛ tɩ tõnd gãneg n vẽnegd sɩda la sãam zalmã aya ra n gãneg modɛ ninga wã. Donc mislihi wa yẽnda pa yɩ wa Wẽnnaam meng n yɩ Wẽnnaam ne goamã pa ye. La tõnd sã Wẽnnaam yet wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin, wad'u wastaghithu wastansiru. Wad'u sã Wẽnnaam yeelb lame yaa m yetɩ mod n wa n sʋʋr yentã yɩ Qur'ana pʋgẽ sʋʋdãmã bilgrã yaa wad'u ba sõng la yam digsga n yi ãnnam nengẽ shuhada'akum. Ibn Abbas yaqulu ash-shuhada bi ma'na al-awan, ay min awanikum, neb nins sõngdb yãmba wã ba wẽ sõngr n yi neb nins nengẽ n sõngdb yãmba tɩ bãmb me yãmb kɩf n bɛda wã tɩ tõog n wa ne sʋʋrã bilgre. Wad'u shuhada'akum ay awanakum. La Mujahide ne Ibn Jubair yendam yaa wad'u shuhada'akum ay ad'u man an yushahidakum ala tasdiqikum fi takzib alquran, baool neda t'a wa yaa sẽn seed yãmba wilg tɩ yãmb n yɛgd Qur'ana wã y sɩda tɩ pa sɩda dɛ wilg tɩ yãmb gomda sɩda sɩda baool wa seed wilg yẽnda. Donc bãmb nem sʋsdaga wã yaa sɛɛd la Wẽnd yetɩ bool n wa tɩ ba yaa sẽn seede yãmb yel Qur'an nabiyaam nabiyaam sa salem n wãag n wa ne pʋɩ Wẽnnaam neng ye t'a lɩ neb yaa tɩ wa yaa sẽn seed n sɩd sɩdg yaa tɩ Qur'ana ya nabiyaam sa salem n wãdg pʋɩ Wẽnnaam neng ye. La Abu Jafar yɛl yaa tɩ bãmba gomdã masaala pa rɩkd ye bala yaa tõnd nabiyaamã alayhi salam wãnkatẽ zãma wã yaa b tãabo yaa neb sẽn be limaang sɩd sɩd pʋgẽ limaango arzẽn kõmba yaa neb sẽn be kifl n pʋgẽ kifl n meng yaa kif n namba yaa neb sẽn be bayna al kufri wal imani munafiqse ãnam la sẽn na wa seed mosã wã kif n namba la n yagl kõana pa sɩd nabiyaam wãagã wãne wã la kif nambã na n boot wa seed bɩ sɩdãmbã na wa seed kõana pa sɩd n lebg kifr bɩ munafiga sã n paam n lil sɩlaangã wã n paam kõmba n furd la pa tõnd zab nebã wã bãmb na wa seed kõana pa sɩd lebg kif n namba. Bala zãma ning sẽn wa n sɛɛda bala fõ wa seed yags Wẽnnaam goamã yaa fo yɩ sɩlaangã dĩin wɛ zã bʋg la sẽn na wa seeda. La Abu Jafar yeela tɩ masakãngã pa regr ka sɛɛ tɩ b dɛ imma wad'u shuhada'akum baool ne yãmb taoor dẽmba ay ruwasa'akum fil kufri tɩ tigim taabã tall n wa ne. Aw wad'u shuhadaakum, ay adu awanakum, baool neb yãmb mi tɩ b yaa bãng-bɛd rɛmbã na tõog n tigim n tõog wa n sʋʋrɔ, baool tɩ ba sõng taab n wa ne. Wad'u shuhadaakum min dunillahi, neb ning yãmb sẽn gara tɩ b yaa keflame taoor dãmbã tũud zĩng pa yẽne Wẽnnaamã yaa t'a le bãmba tɩ b wa yaa n sõng yãmb tɩ tõog n wa ne sʋʋrɔ yɩ Kʋrãna bilgr yaa. In kuntum sadiqin, ay in kuntum sadiqina fi takzibihi, yãmb sẽn yags tɩ nabiyaam sallam wãaga Kʋrãna wa tɩ pa sɩd pʋɩ Wẽnnaam nengẽ wã yaa, sã n mikame tɩ yãmb yaa sɩd rãmba, Kʋrãna yagsga zĩigẽ wã yaa bɩ tall neb ning yãmb sẽn yõk n tũud zĩngd pa yẽne Wẽnnaamã n sɩdg bãmba sẽn yeela yaa bolame tɩ b sõng yaa n wa wilg tɩ Kʋrãna sɩd pʋɩ tõnd nabiyaam, Kʋrãna pʋɩ Wẽnnaam nengẽ, tõnd nabiyaam sallam n waa Kʋrãna wa ne. قال فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. Tõnd sã Wẽnnaam yeelame: فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا، فإن لم تفعلوا, neb nins sẽn yagd fo nebiyaam goama tɩ Kʋrãna pa sɩda ye tɩ fo wãag f mengã wãn wã yaa tɩ Wẽnnaam yetɩ bãn sʋʋr yen tãa yɩ Kʋrãna bilgrã yaa. فإن لم تفعلوا, b sãn pa tõog n wa ne tɩ sã Wẽnnaam lebg n yeel yaa: ولن تفعلوا، نفي مؤبدة, ka na n tõog n wa ne meng ye ba tɩ b na tõog n wa ne. فإن لم تفعلوا, b sãn pa tõog n wa ne, ولن تفعلوا, b pa na tõog n wa ne meng ye. La tõnd sã Wẽnnaam yeele: فاتقوا النار التي وقودها الناس، أي فاتقوا النار التي، فاتقوا أن تصلوا النار بتكذيبكم رسول الله. فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة، أي بمعنى zoe bugumã yaa zoe tɩ bugumã ra paam yãmba ne nabiyaam yagsg ye sallallahu alaihi wasallam. Donc maa leb n kõta poorẽ wã bãmba sẽn yetɩ: وإن كنتم في ريب, bɩ ريب bɩ sik pʋgd kõna pa Wẽnnaam gom tɩ nabiyaam wã wɛ. La tõnd sã Wẽnnaam gom t'a n yɛɛl mosã yaa y pa tõnd wa ne bilgr meng ye la gũus-y mensɛ n daa wa tʋg n kẽ bugmẽ wã ne tõnd nabiyaam salam yagsg ye. Nabiyaam yagsg Kʋrãna pa sɩdda yẽnd na n kẽes bugmã. Tõnd sã Wẽnnaam yeel yaa: فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة، وقودها أي حطبها, bugmã ra giida bugm yẽsã maan bugmã witde n yãmb nemda bala. وقودها الناس, ya kif namba, والحجارة، الحجارة أي حجارة من الكبريت. يقول عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه: حجارة من الكبريت خلقها الله لما شاء. ألم دي حجارة يكوه هي ألمت كوه يا ألمت كوه يا كوه مانتي يا ألمت توينام نانا نانتم نهانداتي. Donc tõnd sã Wẽnnaam yetɩ zoe tɩ bugmã ra tʋg n sɩɩs yãmb, ra wa tʋg n paam yãmba zoe n zɛɛg bugmã t'a ra wa tʋg n kẽ bugum wã yaa ne nabiyaam salem kɩɩsg ye. La yãmb sã n ka bãnge mam yetɩ yãmb zoe bugum ninga yaa yẽla bugum ninga وقودها الناس, yẽla bugum ninga tɩ bõn-witmã ka raad n na n tall n wa tuiidɛ yaa yãmb kɩf namba. الناس sã wa fãa wɩsg fãa kõta kɩf namba wat n yãmb kɩf namba, yãmb kɩdem la munafɩgsẽ yãmb bal bugmã ra giido. والحجارة, la kug sẽn yɩ almɛtɩ bõe sã n yetã n dʋbsɩ kuga la mam ka gãd man sã-kãngã kɔa bala Wẽnnaam ka namsd bõn-naandg ne bugmã illa sakalayna bala ya ãdem-biis la zĩndame Wẽnnaam na nams ne bugmã wã. La b sã rʋbsã kugr rʋbs ning b na tar n tũud kaane wã bãmb la b na n dɩkɛ wa naag bugmã pʋga rʋbs kugã me yaoogame n zoe n zãaba Wẽnnaam nengẽ. Kugrã ka mid fo tũuda lame haya, a ka mid fo, a ka sãndd fo, a ka yet fo wa tõ, a ka mi tĩiri, a ka mukallaf Wẽnd sẽn maan yell n dogla, a ka mi baa fʋɩ fo ãdem-biigã bala n yirib n tʋg n pʋgd yaadbã n tũud kuga. Donc pa sek Wẽnnaam nu kugã fãa n kii bugum n kɔa. Donc saab kẽengã sẽn yeela bala ya kug sẽn yɩ almɛtɛ tɩ Wẽnnaam naana n tʋmda sẽn datɛ tɩ yãmb ãdem-biisã ne kukã la b na n yõg ne yãmb ãdem-biis bugmã pʋga tɩ y naag t'a bẽnde tẽ. La sã Wẽnnaam yeele: أعدت للكافرين, b n sɩf bugum ning n togs yãmba dɛ maa Wẽnnaam segla lame للكافرين, ne wẽn tõtba, للكافرين, ne wẽn kɩɩsdba. Tõnd tõnd sã Wẽnnaam sẽn sɩfɛ wẽn tõtba la a saglba tɩ b yem yẽ Wẽnnaam tɩ b sã na tɩlgd yẽ Wẽnnaam nengẽ wã yaa la a wilg b gãaga zĩiga tɩ b sã n kell n kɩf ne yẽ Wẽnnaamã yaa. La wẽnd bugmã sẽn yɩ modɛn ninga wã tɩ b sã n kɩf ne ya Wẽnnaamã yaa tõnd sã Wẽnnaam lebgame n na n kõ neb ninsi sẽn gom fo sʋʋra wa sɩngrã sɩd kõtbã, Wẽnnaam lebga na n kõ bãmb sũ-noogr koɛɛga. La tõnd sã Wẽnnaam yeel yaa: وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. Wẽna kẽer fãa jab ne sõmsã pʋgẽ, wẽna guri wẽnglem. Tõnd sã Wẽnnaam وبشر الذين, بشر بمعنى أخبر, بشر ya kibare kibara mosã a yɩta sũ-noogre ne gom ning n wa taoora. فبشرهم بعذاب أليم وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Donc فبشرهم بعذاب أليم wa ya kibar ka sũ-noogre wa bare ya koɛɛga sẽn nan nam dũum koam na sẽn me meng la kiba kãngã bale. Donc wingame n kõb kiba nanga be ne bal kɔa. Donc la ka tõnd sẽn wa basɩra kibare la sũ-noogre bare wʋma kiba la sũur na n yɩ noogo. Tõnd sã wã yel Nabi sa sallam yaa: وبشر الذين آمنوا, kõ neb yĩm kibare, kibara sẽn noogd b sũuri. آمنوا, آمن أي ائتمن نفسه من العذاب, sɩd kũuni ya ned sẽn na n yem wẽnde n maana mengã basem yam n yɩ Wẽnnaam namsgã wã, maana a kõs ne Wẽnde n maana menga ne Wẽnd lebg basem yam tɩ Wẽnnaam pa na n namse. Wala wa hadis kursi pʋga tɩ ned wa ned sẽn ki n pa maan lagem taa ne yẽ Wẽnde, yẽ Wẽnnaam ka namsde. La gomdã sã wotone sɩdmã pʋgẽ la sẽn data ka kɩf nama la sẽn date sɩdam ning tõog yak n yem yẽ Wẽnnaam tũm pa ma lagem taa ne yẽ Wẽnde bala pa lebg n yaa dĩinẽ wẽ, yẽ Wẽnnaam ka kẽesda yẽ Wẽnnaam namsgã pʋgẽ. Donc tõnd sã Wẽnnaam yeelame tɩ b noon kõ neb nins kibare, sũ-noogr kibare, آمنوا sẽn yãmb b yẽ Wẽnnaamã yen tã n tũude, وعملوا الصالحات la b rũum ne tʋʋm sõmse, tʋʋm sõngo. Wẽnnaamã yõsda taaba yalla tʋʋm sõng tõnd bãnga ne fo yama tɩ pa Wẽnd wĩng foobi usul figs moẽmba yõsda taab yẽ wã pʋgẽ tɩ sãn da yetɩ ad Wẽnd maan fo ãdem-biigã meng ne fo tar yam ninga meng wotone fo tõnd yaa sõma n bãnge baa tɩ ka wẽnd n weel fo tɩ sõng fo me tõnd yaa sõma n bãng bo gom-kãngã ka tar pãng ye. Sõor waooga yãmb ãdem-biig sẽn loog yɛl wɩsg t'a sõor pa sõma Wẽnnaam neng ye. Donc sõma fãa yaa Wẽnnaam la tɩ n tʋʋma wĩnd yãmb tã ya sõma yẽ bal la sõma pa yãmb yõor yãmb neoog n tõnd t'a fo tã ya sõma tõnd ka t'a sõma ye lala sõma toonda ne nase. Donc tõnd sã Wẽnnaam ye tõnd وعملوا الصالحات yaa tɩ la b dũum ne tʋʋm sõmsã, pa tʋʋm sõms tõnd nengẽ de, yaa tʋʋm sõms Wẽnnaam nengẽ yɛg n yɩ sõma tõnd nengẽ. Bara yãmb tõnd maana taab neer sõma da sõng taab sõma yɛg n pa Wẽnnaam yɛd zugu wa wẽng zugu wa. Ned sã n yik n sõng fo maneg n tʋg n tall bʋgdal pa kõ fo kõ fo ligdi la kõ rɩɩb bao rog n kõ fo a sõnga fo sõm pʋgda la bar sõma wa la ka sõma n tar yõod fo Wẽnnaam nengẽ wa wa kẽesb la naang wa. Donc yãmb bõn-naand sẽn maan neere ka fãa la maan neer Wẽnnaam nengẽ. Donc ãdem-biig yõorã pa tõnd wĩnga maan neer zãng t'a tʋʋm ye sãn ka Wẽnd vẽneg wa neer ning wĩnga wa led وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار kõb yaa أن لهم tɩ bɩ a neba ma Wẽnd n maan tɩ kõba جنات, الجنات, جنات maana nag-fʋrdo, حديقة, yani jardin rãmba pʋtɔ, jardin pʋtɔ pʋʋg sẽn na n pil ne tɩ-bis kĩm tɩ fo sã n ta n kẽ fo ba ne wĩntoogã n get yẽ la boond tɩ جنات tɩ bɩ a neb yaa جنات vʋʋsem zĩisi, تجري zolgd n yaa من تحتها, تجري من تحتها, الهاء يعود إلى الجنة, تجري من تحتها الأنهار أي zotame arzĩna tẽngre ha wa arzĩna wɛ la arzĩna bõe la sãn data أشجار الجنة zolgdame arzĩna tɩɩsa tẽngre ko-nini a yaa sãn da watame تجري تحتها tɩ min ka ba ye wala ka sãn wa تجري من تحتها wa tɩ tafsir moem yetẽ t'a sã n wa tʋg n wa تجري تحتها tɩ miimã ka be sʋka بمعنى yãmb sẽn kɩ linãmbã zugu wã yãmb pa mi koomã n yi zĩig ninga n wat n we أنهار mogr ne rɩɩb mogr zot yãmb ka me yɩ wat na n kel fo wat n kell ne yaa sãn yɩlgd n loogd n bale. La sã n mikame tɩ تجري من تحتها wa fo ne yaa n pusgdi. Fo n tags la tɩ rɩɩb ninga fo ne a kell n pʋsgd yir, fo kell n yãkta kell tar sãagr bale. Mino fo ne a yiib zĩng la tajri tahtaha wã, fo ka ne yɩ zĩ ninga fo a ne a pɩgr n loogd bale. Tɩ tõnd sã wẽna me anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu, la jannata tajri min tahtiha wã, tõnd mim tɩ tɩɩs sã n yasẽ, a yaa tẽn-gãngã zugu. Ne tõnd sã wẽnd sẽn maane arzẽnẽ wã tɩ tɩɩsã yaa bõn-kãngã zugã wã la ãmba sẽn zotã, ya tɩɩsã tẽngã la sẽn zotã bɩ ya tẽn-gãngã tẽngã la sẽn zotã wã. Donc wã maana me be n tar pãnga ya tɩɩsã tẽngre, bara tajri tahtaha wa yeelame tɩ zotame arzẽna tɩɩsã tẽngre la ãmba sã n lebg arzẽna tẽngã la sẽn zotã wã, a pa tar yõ ne tõnd ned mens sẽn zao n be tɩɩsã tẽngre, tɩɩsã maasmã n zĩig we, bara tõnd pa ne ye. La sã yaa tɩɩsã tẽngrã wã tɩ maasmã tẽngã la a zota, tõnd zo n gɛtrame, zĩ gɛtrame t'a yaa neema ne tõndo. Donc tõnd sã Wẽnnaam basa tɩɩsã tẽn-gãngã beene, arzẽna tẽn-gãngã beene n goama la a goma tɩɩsa bũmb ning yaa yam leoog yaa wʋmd ne tõnd, tõnd sẽn wilg tõnda wã. Bara tẽngã goam sã n kɩ be t'a zo tẽngã wã ka wʋm noore, tõnd pa sãn tɩ neermã wʋm noogã wã, tõnd pa ne rɩɩbã n na n yãka. La ãmba yãmb be tɩ ning maasmã tẽngrã wã tɩ kãe maasmã la a sẽn zotã wã, tẽngã poor zugu la a sẽn zotã. La tajri min tahtiha al-anharu كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل. قال كلما رزقوا منها wankato kad fãa git رزقوا b sẽn kõba منها yɩ arzẽna pʋgẽ tɩ biisã yaa من ثمرة yɩ منها yɩ arzẽnã wã pʋgẽ tɩ biisã من ثمرة yɩ tɩ biis modɛlle منها yɩ arzẽna pʋgẽ tɩ biisã من ثمرة yɩ tɩ biis modɛlle رزقا t'a rɩɩm neba. قالوا la b sẽn yet yaa هذا الذي رزقنا من قبل، من قبل ومن قبل sã n mikame tɩ nuhu mi wã yaa gɛrre sõmba yɩ kasara من قبل. La ãmba a sã n wa من قبل maana tõeme tʋʋmdã tõn pẽeme. La tõnd sã Wẽnnaam sã yetɩ من قبل aw من بعد n kõ baasgã dõmbã wã, wilgame tɩ tʋʋmdã ya bu-yẽ daar sẽn zare. Gɩda Ibn Abbas nam yetɩ tɩ هذا الذي رزقنا من قبل أي من الدنيا, tõnd wa n be dũni wã dɛ e lame kõ tõnd tɩ d re wa bɩ maana b sẽn tã n kõb rɩɩbã la b sẽn yeende tɩ re-kãngã la tõnd da rɩ ãn dũni wã. Tɩ mansã-kãngã wẽm sã na wĩmda mansã-kãngã bara yaa wãn to-to tɩ arzẽna kõmba b ra zĩnda ãn dũniyã n dɩb ãn dũni rɩɩba tɩ sa tɩ b min tɩ sa yeme la ba be arzẽna wã maanne yã la tõnd da rɩ ãn dũni wã. Wĩngã tɩ b ket tɩ maanda tasa yʋʋle ningame tɩ pa yetẽ wala bãmb n dɩ ãn dũni wã dɛ ba gomda hakɩɩka wĩng tɩ wala bãmb n dɩ ãn dũni wã dɛ b kõtame yaa yã wã bilgr bala tõnd da rɩt ãn dũni wã. Tɩ Ibn Abbas yeele tɩ arzẽna ka tar bilgr dũni zug baa foe tɩ biisã ye fa ka tar bilgr baa foe إلا الأسماء فقط, yaa yoy bale. Tõnd tara mango bɩ arzẽnã wã, tõnd tara gʋyaka bɩ arzẽnã wã isma bal n wõn taaba, amma a ka tar bilgr ãn dũni ye إلا الأسماء. Donc bãmb me yã ya mango dũniyã tɩ ya mango arzẽnẽ la ka mango kãra tõnd pa yã bala tõnd d ãn dũniyã bɩ maana yʋʋre mango la tõnd ãn dũni wã, mango me la woto dɛ woto yʋʋr la sẽn kõ wã. Yẽla kɩ tɩ b yeele tɩ هذا الذي رزقنا من قبل أو هذا الذي رزقنا من قبل الحين mõ wã yãla tõnd da rɩta we pa n dũni bãmb be beene wã bala la be b sã n wa ne rɩɩsẽ la be pa yãla tõnd rɩɩsmã mõoga bala la tõnd sã wẽne وأتوا به متشابها tɩ b wat ne متشابها tɩ b wõn taaba أي متشابها في الأسماء مختلف مختلف في الحقيقة أو متشابه في الألوان مختلف في الأكل. A wõnda taab yʋ-yẽ la ãmba kɩs pʋgã pa yembd dɛ yʋ n wõn taaba ou bien a wõnda taab couleurẽ la a rɩɩbã ka wõn taab ye, ou bien a wõnda taab couleurẽ la a noomã ka wõn taab ye. كلما رزقوا منها كلما رزقوا منها كلما رزقوا من قبل كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها. تشابه yĩng la n kɩ tɩ b yeelni yã la tõnd dɩ mos-moogã wã. Bad yaa wõnda taaba yem tɩ yaa tashabuh dũni tɩ biisã wã yẽ kɩt tɩ b yee yãla tõnda ãn dũni bala wõnda taab de yu-yɛngã maa couleur yẽnga ou bien wã n kõ tõnd moogã lebg wat ne wã pa yãla tõnd d pĩne tɩ loogã bale ya tashabuh yĩnga wõn taabã yĩnga la b sẽn yeel woto wã la tõnd sã n wẽname. Walahum fiha azwajun mutaharatun, walahum fiha azwajun mutahara. Neb ning tõnd sã n wẽn yeele: wa bashir alladhina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri wa ya tõnd sã n wẽnnaam yeel yaa walahum fiha azwajun mutahara a kõeb la kibara premier wa anna lahum jannatin tajri n kell n kẽngẽ lebg ta kan yeele walahum fiha azwajun mutahara yãmb b nins yẽmb wẽnnaam n tã n tũ wẽnnaam n tã n dũni tʋʋm sõmse y sẽn tar arzẽn pʋt kobg to-to ra bɩ le bãng ya yaa tɩ le tara furo pag beene mutaharatun min al adha wal ithm, mutaharatun min al ghazarat, mutaharatun min al hayd wal nifas. Walahum fiha azwajun mutahara b tara arzẽna pʋga azwajun furo pagba mutaharatun sẽn yeelg n yɩrgd la wẽn kɩɩsg tʋʋma ya pagb sẽn sak wẽnd ya prop tɩ wẽnd dɩk n kõ wẽn sakdba aw mutaharatun ya pagb sẽn yɩlg n yɩ hayd la zɩɩm yãabo yẽ me fãa yaa rẽgdo donc ned fãa modgɛ n da wẽg f menga ne dũni hayd pʋgse dũni yam leoog tog-tog fãa ya bɩ kɩdg n yã bala t'a yikame la bas fo rao sã n tar n tar n tar n dat pag la sã wa fur pagã bala yaa ne kiuungã rʋmã wãn bata yaa n get menga yaa wa pa yẽnda rat pagã menge donc yam leoogã kɩdg bale kom sã n tar fo sãn dẽ tɩga yaa fo dat rɩɩbã meng ye donc ned fãa modg n da wẽga meng ne ãn dũni hayd pʋgsa la zɩɩm pʋgse ra wẽg f meng ne yoobẽ ra wẽg f meng ne pagã zãabe bada pagã wa n be fo zak wã tɩ f zãadã wã a tara rẽgda fo me tar rẽgd modɛl ninga wã la fo sã n wẽga fo sã n wẽg pagã wẽgã n kɩtd fo tʋg n kõng pʋk sẽn sa arzẽnã wã bala tõnd sã n wẽnnaam ka wẽgda ka no wẽgdba wẽgd me ka tar loli la bugum bale donc ra wẽg f menga ne fo zãabã wẽgme la wẽg f meng me ne yoodem ye sã wẽnnaam harem yoodmã fãa n tar ga gãn gãn pagã pa tõnd tɩg la beood fo bɛɛka red fo bɛɛka n tiig maan kaalem ned la n ka me kũum daara wɛ wem na bãngã wa tuuga wɛ fo n yik rũndã wã neb wã n kẽng yoob n kell n pa yoobã piir pʋga neb wã n yik yoob n kell n wẽ agsd n ki neb wã n dɩk kom pugr n deed yoob n kell n ki sor zug ben agsd n kell ra zakẽ yĩna dɩk yood pʋgẽ kell kell gãan beene n ki yɛla fo sẽn loog mosã wã donc fo wẽga f meng ne bõn-koɛɛg n pa tar yõor tɩ be la na n põsg fo tõnd sã wẽnd sẽn yeele walahum fi azwaji mutahara wa yaa yãmb neb nins sẽn kõ sɩd n dũum ne tʋʋm sõmsã yaa furã pagã be ne n yeelgɛ n yɩ pekre n yeelgɛ n yɩ rẽgdɔ yõ fẽd ka be neb ye b ka bownd ye b ka maan bo-kɛɛng ye b ka kɩɩsd wẽnde ned me b sã n sɩf ned me naaga t'a yaa mina salihina bɩ maana a basa tʋʋm nins fãa gil kɛpe n na n soab t'a kong azwajul mutahara wã fo sã n tʋg n kẽes fo be tʋʋm ning sẽn dẽgemd fo wa wẽnnaam fo ye salihina pʋgã moasã kɔa tɩ wẽna yɩlgd fãa gil kɛpe tõnd sã wẽne walahum fiha azwajun mutaharatun wa hum fiha khalidun arzẽna pa tar sẽn kẽed n yɩ wa hum fiha tɩ bãmba arzẽna pʋga khalidun fiha ay fil janna khalidun b yaa rũumdba bara wẽnnaam harem ne neem kãngã kẽ lebg n yi fo la yĩn tɩ vɩɩmã yɛɛne yɛsa fo ne yɩl arzẽna yũugã n tʋg n manega bugumã bɩ bõe yɩl n yaa n kẽ kẽ yɛɛne donc fo kẽeda bugumẽ wã ne fõ wẽn kɩɩsga tʋʋma tɩ wẽnnaam yẽ yũud ningda kẽ soo-beene wã n yiis fõ sã n yɩlg fõn kẽes f arzẽna õ sã n kẽ arzẽna saame bugumã me kẽed n yɩɩme bala neb sã n na n yeende bugumã pa kẽed n yie bugumã kẽed n yɩɩme aya me wa ya me n kõtẽ aya wa tɩ me n kõt kẽed n dũund wa tɩ me kẽd kẽed n yɩɩme tõnd kẽed n yɩɩme tõnd be sã wilga tõnd me yẽnda sẽn bugumã pa kẽed n yɩ fo yag zas digrã wɩsgo donc bugumã pʋgẽ rũumde nebã tãab bale ya kɩf n sabelga la pa ta yel-sõnd baa fo wẽnnaam neng we wẽnnaam dõnda yel-sõmde n paasda la munafika inna al munafikina fi dark asfal min an-nar munafik sẽn yẽ bugum koamã fãa tẽngr yẽ bala n be tẽngrã n gas be ne sujuuda pa sujuuda fãa n tar yõode sak wẽnd sujuuda yaoog n na fo munafik naag ne bɩ soalem pʋʋr wã n pʋʋsdẽ la bɩ bugumã tẽngre wẽna gũud fãa yɩ munafik n do n paasda la mushrike ned sã n kɩ tɩ a lagm n ta maanda bõna meng bõn meng menga wallahi bõna f menga bas la tũ dũni yẽ sao ne fo bõna f menga donc neb kãeb tãabã bale la bugum pʋgẽ dũunba nina silama tʋmda tʋʋm yoodo al-sũnor jama pʋgã al-sũnor jama loɛgã pʋgã pa yiis silaangã pʋgẽ ye donc yẽ bɩ wẽnna sãn kẽ zug bɩ wẽnnaam tʋlsme fi mashiatillah a sãn data kell n yaafa. N kẽes arzẽnã wã, a sãn dat kẽes bugum wã n nam zẽga zũnug fãa, la lebg n kẽesa arzẽnã yẽ bɛɛna Wẽnnaam tʋlsem mosã. La tõnd sõng Wẽnnaam وهم فيها خالدون. Neb nins Wẽnde sɩf وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات dɛ bãmb la neb nins sẽn tar furã pa pʋgã sɩ arzẽnã pʋga, tɩ b rʋ ne rũm zaka, tɩ pagb yɩlg yẽ pekrã degd fãa gil kɛp wa yaa arzẽnã pʋgã b na n duumã beene. La tõnd sõng Wẽnnaam lebg n yeele wakata. نعم، قال إن الله لا يستحي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل به إلا الفاسقين. إن الله لا يستحي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها. Abdullah bn Abbas la Abdullah bn Mas'ud, wẽna yɛr fãa yit kɛp zãnga, bãmb yeelame tɩ tõnd sõa Wẽnd sẽn yeele مثلهم كمثل الذي استوقد نارا. Wẽnnaam wẽ misaal be n kõ kɩsna wã munafigsã bilgre n le yeele أو كصيب من السماء. Sõa Wẽnd n gãneg misal kãngã wa. Donc bãmb yeelame tɩ misal kã sõa Wẽnd sẽn gãneg kaane wã yaa la munafigrã kɩf nam yeel yaa إن الله لا يستحي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها. La kɩf nam yɛɛl yaa tɩ bõe tɩ Wẽnnaam yaa n gãneg misaal yaals wotone. Wẽnd sẽn kõb munafigsã misaala ka n gãneg aya tãabã wã. Donc Wẽnd n gãneg misaal kãe wã la b yɛɛl yaa tɩ bõe tɩ tõnd Wẽnnaam naam n zẽk n yɩɩd Wẽnnaam yaa n gãneg misaal yaals wotone n na yag aya ra. Tõnd Wẽnnaam kõb kibar n yeelba إن الله لا يستحي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها. Donc bãmb ne aya zikãnga tɩ moyam sã n na yet tɩ sigbã saoabo ya sõng Wẽnd sẽn yeele tɩ مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا، وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. Tõnd sõng Wẽnnaam sẽn dɩk bilgr n yeele tɩ مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء. Neb nins sẽn dɩk b zẽng ka Wẽnd maan lal n taas het wala a watame y yɛm fo sẽn na n da n bas burkindi, a sã n ki n pa tar farikd laylɛ ye, a dag yĩn basã wã boone fo wala fo tõnd lebg n yẽ tõnd lebg n waa fo wala me watame yaa fo n na n dee ned n zã ned yella fãa sãn be ne fo tɩ fo n zãada ay fo a fo yaa wala me watame ned sẽn na n dɩka yella fãa n kõ yɛmba yel ning Wẽnnaam ye tõnd wala tõnd la Wẽnd tɩ Wẽnd sõngo tõnda yel ka fãa n be ne Wẽnda fo na n dɩka fãa yir kɛpɩ n kõ yɛmba. Donc fo maana la awliya, fo maana fo lalla yẽ, fo maana la fo soaba. Donc y maana yẽ la Wẽnd dat kaane wã tɩ sõngo neb nins sẽn yõk zẽngd pa yẽ Wẽnd n maan lal n tayda bãmb n tõnd tɩlgba yaa la sõng yet bãmb bilgdɛ كمثل العنكبوت اتخذت بيتا. Tɩ bilgd yaa wala sʋlg sẽn maana roogo, sʋlg sẽn maana roogo yaa bas yeel yaa وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت. Roog me le ka ba yaalame yɩl sulgr wa fo n kẽn n pa ne roog la f rɛɛda sãnga wa n tɩ kẽngem t'a gãn-gãn kell n gaam fo la b yetɩ b sẽn gãd zẽng n ka wẽnde dɛ b bilgr yaa wala gãd b bilgr yaa wala sulg roogo. Tõnd sã Wẽnnaam gãnega misala tɩ bõe ka b gãdgã meng pãnga t'a sulg roode la ãdem-biis nonga misaala bilgri yõkda yãma tɩ sã Wẽnnaam na n wẽ bilgr bala sã n pa ned sã n tʋg n tũud bõn-zẽng ka Wẽnnaam yaa a gãdã meng pãng pa t'a sulg roogo bũmba fo meng ka ba beene mengo bala fo sõnga baa fʋɩ la Wẽnnaam wẽ bilgrã neba yẽd b faaga n yeelb tɩ bãng tɩ rood sẽn yɩ ne faas la me sulg roogo. لو كانوا يعلمون, tɩ sã yẽ me yamdem we. لو كانوا يعلمون, b sã n yẽ me yem nitb we. لو كانوا يعلمون, tɩ b sã n yẽ faamda yẽ Wẽnnaam goama y bãada yãmb sã n gad zẽng n põ yẽ Wẽnnaam dɛ bilgrã yaa sulg roogo le paas Wẽnd sẽn yeele tɩ يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له، إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه، ضعف الطالب والمطلوب. Tɩ misal kãngã Wẽnd sẽn gãnega wã misal kã b yiibã wã tõnd sã tõnd sẽn bool yemsã n yeelba tɩ bãmb Wẽnnaam gãnega bilgri فاستمعوا له, ne fãa yaok yam n kelge yẽ fa yok pʋ-tẽed ning na tõog n na fãa n ges Wẽnd n gãneg bilgrã n bas n yeel yaa neb nins تدعون n tũudba. Dua watame n ya tũudum, dua watame n ya kosgo. La da'wa kaana wã ya tũudg la tũudum la sẽn data zem t'a ya kosgo pa tõn kos tɩ ya kosg pa tõn kos bõn-zẽng sã ka wẽnde ya tũudum me ya woto. Tõnd sã Wẽnnaam yeel ye neb nins sẽn tũud bõn-zẽngã yaa tɩ peene Wẽnnaamã dɛ lan yakhluqu dhubaba a na wʋm tɩ rʋbg n tõog n naan kugri. Fo yõk mo ning maan soab t'a kẽ nina tõma na fo yella yaa fo na wʋm tɩ moora tõog n maana baa zõoga, a tõog n maana bũmb dãnda. La sẽn Wẽnnaam yeel yaa b ka tõn maan zõog meng, goam sõodmã ka tõn maan zõog meng ye. Tõnd sẽn wẽnd wẽn misã la ne zõog wɛ ase pa yet tɩ zõog la bũmb ya wẽnd wa naalga kɩdgmã faa tõnd tõm bãmb sẽn naane la Wẽnnaam kõna tõnd bilgri tɩ wa tõnd me get tõnd me ka naan zõog la Wẽnnaam bilga kɩdgme ne tõnd beene yɛsa. Yeele wala ijtamau lahu baa tɩ b sãn tigim fãa kẽna fõ get tõog n naane rʋg tũudbã neb rʋgsa fãa yil kɛpɩ la b yõk moẽn-bɛda maana b sooname tũudã fãa yil kɛp dɛ b tõog la pa tõnd naana meng ye. Tõnd sã Wẽnnaam tɩ d n faaga b n yeel yaa tɩ baa tɩ zõogã me sã n dig bũmb n yib ninga pa tõnd dee meng. Zõog sãn tã n fãsa bũmb n yib ninga pa tõnd deeg bũmba meng ye. La ma ya ضعف الطالب والمطلوب. Fo ne dĩng n tog n baood sõngre fo n baood sã yãmb fãa ya valems bale fo wĩ kug taoor n kod kurd sõng fo maneg tãndã me yãlse maneg zɩɩm n kuud sĩn tɩ sõng fo zõg la tags n fo yĩn dɩk tãndã n dɩk tã maneg n meme ne Wẽnnaam neemã n meme n dɩk n yãlse yel t'a sõngd fo maa woto yẽd fo bõn na n tagma no soab n degl bala yella fãa yẽd bala fo kõt sãn tɩg fo boondã yẽnda yaa fulan, yaa fulan yẽ bala fo baoonda Wẽnnaamã lebg yẽ tõnd sõng fo pakr fãa yẽla fo baoonda, pakr fãa yẽla fo baoonda. Bõe la a tõnd maane tɩ sõng Wẽnnaam yetɩ fãa yil kɛpe zõogã meng sã n da n fãsg bũmb n yib nengẽ meng woto ka tõnd dee meng ala tõnd dee bũmb zõog nengẽ pa tõnd dee meng. Donc la moẽm yɛɛl yaa tɩ b misaal kãe sõng Wẽnd sẽn wa n gãnegã la kɩf rãmb yɛɛl yaa tɩ Wẽnnaam la b zẽk n yaa n gãnegd misaal yaala yaala woto tɩ zõogã zõog meng woto tɩ Wẽnnaam pa zẽk n bãnegd misaal kãense. La tõnd sã Wẽnnaam yɛɛla bɩa إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها. Wẽnnaam yɩ zõogã mosã n wa beooko n wa rũm vẽe vẽe. La Abu Jafar yeelame t'a Ibn Abbas ne Ibn Masud koɛɛg n tar pãnga bare aya ra gomda ka aya ra me soab ne zuo lebg n kos n pẽ yɩ leb n kos n zãre ba tõnd n gom sũname fãa gil kɛpɩ pa a baa yẽka be fãa sũname sẽn zãnne ka wilgame sʋʋr sã gil sʋr ankabʋʋtɛ la a maa tõnd bɛ bakra pʋgẽ ka n gomde wilgame tɩ bãmb yeelame tɩ munafɩgsa misal Wẽnd sẽn gãnega bara yẽnda n pẽ a kõom yɩs na leb n kõ fo sʋʋr zẽmsã wã tɩ sõa Wẽnnaam إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا. استحياء maana ya khawfe, istihya watame ya yɛɛsgo. Wẽnnaam ka yɛɛsdɛ ne la gãneg misaali, Wẽnnaam ka maan yam liib liibi ne la gãneg misaali, Wẽnnaam ka zot yãnd ne gãneg misaali. Bara tõnd adabi tõnd getame yã yeelga yãnd a maam bedr woto na n yel gom-kãnga Wẽnnaam nengẽ pa woto ye ha yaa ala rẽnda. Wẽnnaam pa gete tɩ yẽ Wẽnnaam naam zɩɩlem waoogame ne Wẽnnaam naam gãnegd misaal kãnga tɩ ya yaalg ne yẽ Wẽnde lala la tɩ sʋla sõm Wẽnnaam yɛɛlbɛ إن الله لا يستحيي اعلموا أنني الله لا أستحيي أن أضرب مثلا. Wẽnd ka maan yãn zoɛɛga ne Wẽnnaam na gãneg misaale sɩd vẽlgrã pʋgẽ baa t'a sãn paoode أن يضرب مثلا أي أن يضرب المثل في تبيان الحق. Wẽnnaam ka maan yãn zoɛɛga ne misaal gãnegrã baa t'a sãn paoodẽ sɩd vẽlgrã pʋgẽ ye أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها nan gãneg rũm vẽe vẽe nan gãneg misaale bũmb sẽn ya wa rũm misaal degl sẽn ya wa rũm vẽe vẽe فما فوقها. A Qatada la Ibn Jubair bãmb yeelame tɩ Wẽnnaam bõ naansã pʋga rũm vẽe vẽe n yɩɩd ne valenga sã n mikame t'a bãmb koɛɛgã wã فما فوقها أي فما أعظم منها bada فوقها watame n ya asgare a watame n ya akbare a watame n ya aqalle a watame n ya akthare. Donc sõ Wẽnd gãnega misaala أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها sãn mikame t'a aksara la tõnd kõ yaa sõ Wẽnnaam yeel yẽba zoe tɩ yãnd ne na gãneg misaal sɩd vẽnegr pʋgẽ n yaa wala n yaa bũmb waoogrem sẽn paoode wa rũm vẽe vẽe ye tɩ rũmsã bũmb vẽe vẽe sã n tʋg n paood bõn-kɩrsã pʋgẽ فما فوقها maa beood nins kɩr-kɩr waoglem yɩɩd rũm vẽe vẽe ye. La tõnd sã n kõolame tɩ yẽ akal yẽed beoodã fãa ne kɩdgme. Wẽnnaam wẽnnaam pa zoet Wẽnnaam koamã pa zoet yãnd nengã ka nag sɩda misal sɩd fẽnegr pʋgẽ ne bũmb sẽn yaool n vẽevẽ فما فوقها bũmb ning bellem yillum vẽevẽ ye. La d sã n yet bũmb n be be t'a paoolmã yillum vẽevẽ sã n rẽ mosã فما فوقها kõtame Wẽnnaam pa zoet yãnd neda ka rag bilgr sɩd fẽnegr pʋgẽ ne bũmb ning baa d sã n paood yillum vẽevẽ ye. Paoodã la mam wɩsg fãa kẽng ya la ma bãmba yeelame ba tɩ Wẽnnaam rãnd sã n yɩɩd valg rũm vẽevẽ sã valg n yɩɩd valg rũm vẽevẽ mosã yaa wilgame tɩ فما فوق wilgame tɩ zɩɩlem yillum vẽevẽ wẽn dat mosã wa wala ãmb mar sã bũmb be t'a paoolem yillum vẽevẽ yɛsa wilgame Wẽnnaam zoet zẽan neer sɩd fẽnegr pʋgẽ misal kãnegre ne bũmb bilgr yaool rũm vẽevẽ maa bũmb ning sẽn paood yillum vẽevẽ ye. La yel فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم. Sɩd põt pa tar problème yẽ Wẽnnaam nengẽ fãa b sakdame tɩ soa Wẽnnaam me lebg n pẽga neb nins sẽn kõm sɩd ne a Wẽnnaamã wã la a yeel yaa tɩ فأما الذين آمنوا ama neb ninsi n kõb sɩd ne yẽ Wẽnnaam n sɩdg yẽ Wẽnnaam belmã yaa فيعلمون علم الحقيقي أنه الحق من ربهم أي أنه المثال o kõt b sɩda n mi tɩ m bilg nins sẽn gãnegdɛ yɩ Wẽnnaam nengẽ hala tõnd gata wotone Wẽnd sofa n gãgd misaalam ninga sãn date yãmb sã zĩig tɩ Wẽnnaam na n zɩɩs ne Wẽnnaam gãneg misaal kã yaa Wẽnd n yeella tõnd gata fãa yil kɛpɩ إن أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا. وأما الذين كفروا أما neb ninsi n kõneg b Wẽnde n sak kɩflem la b sak lagm n taare la b sɩdg soetãn pʋgbo la b tõdg Wẽnnaam sɩda tũuba yaa فيقولون bãmb yeela b yõor yam leb gomde bãmb yeela yõor yam leb gomd yel yaa ماذا أراد الله بهذا مثلا. Bõe Wẽnnaam dat n misal yaal yaal kãensã menga bala ned yõor yam leb gomde ned sãn gom na yõor yam leb n tũ yam leoga yaa n da sãn dat kɔa a ka mi soaba waoor kɔa yẽla sõma ra bãmba yetame bõe la Wẽnnaam dat n ne misal yaal yaal ماذا أراد الله بهذا مثلا bõe la Wẽnnaam dat n misal kãensã menga يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا يضل به كثيرا إما خبرا maana yembre sẽn yɩ Wẽnnaam nengẽ maana yiib saba yã yɩ kɩf namba nengẽ يضل به كثيرا tɩ sõa Wẽnnaam yeelame tɩ yẽ Wẽnnaam menemdame به misal kɩdkɩdã sabab dãmb yĩng yaa كثيرا wʋsg n yɩ kɩf n dãmbe bɩ maana kɩf n dãmba كثيرا wʋsg n yɩ yẽ Wẽnnaam bõn-naansẽ wã يضل به كثيرا Wẽnnaam menesda ne misal kãngã sabab yĩnga ad n bɩs wɩsgo ou bien ya kɩf n dãmbã n yeel yaa ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا kɩra bãmb gom la n sãaga kɩf nambã n yeele bõe Wẽnnaam dat ne misal kãensa tɩ misaala watẽ n kãneg neb sãnda la kɩf la menem neb sãnda kɩda bãmb goama tɩ ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا tɩ bõe la Wẽnd dat n misal yaala yaala kãensã menga misala sãn wa a menemda neb sãnda tɩ maa tɩ b meneme la kãneg neb sãnda tɩ Wẽnnaam lek mosã n yeel yaa وما يضل به إلا الفاسقين أي فسقوا فأضلوا. Misal kãngã me ka menemsdɛ وما يضل به ka menem ne misal kãensã me إلا الفاسقين إلا الذين فسقوا. الفسق بمعنى الخروج و boone yõngo tɩ فويسق الفأرة هي الفويسق لخروج من حجرها yani y boone yõngr tɩ فويسق bõda yʋʋra woto bõe yĩnga a yita a bokẽ wã n loogde fasiki bõe tɩ b tõog yel silam ning tɩ yagl fasiki bara bõe yĩnga a yii Wẽnnaam sagl pʋgẽ n tʋg wẽn-kɩɩsã pʋgã mo dɩd na moon pʋʋrẽ la a yaooda maa yaa munafika maa kẽne n wẽd nebã ne tab sʋk tɩ n kãna wẽnd maana tara wẽn-kɩɩsg n tʋʋmd yaa zũnug bed nebã ne t'a tũnu zũnug bɛda ka woto bɩ la pa yɩɩd silangã diinã pʋgẽ ye wa kɩfl n maa nifag n yɩɩd silangã diinã pʋgẽ ye tɩ yaa moon zagl fasika la pa t'a kɩfr kʋa بمعنى فسق من أمر الله a yii Wẽnnaam saglgã pʋgã donc la tõnd sã Wẽnnaam yeele misal kãngã pa menem sɩda neb ninsi n yaa faa sigsã wã n yiis b meng Wẽnnaam saglgã pʋgã wã bãmb bala tũud kelg tɩ tɩ meneme. La sã Wẽnnaam yeel: الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. الذين ينقضون عهد الله sãn yeele tɩ وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه. بمعنى إلا الفاسقين، أي هم الذين ينقضون عهد الله. Fasigi nins n menem d misal ka men fasigi ninsa yaa bãmb la neb nins ينقضون عهد الله, b yikd Wẽnnaam alkaoor dãmba, من بعد ميثاقه, n dɩk alkaoor ne Wẽnnaam loogr poore, Wẽnnaam alkaoor dãmbã. ينقضون عهد الله, yɩ tɩ alkaoor ne Wẽnd sẽn dɩk ne ãdem-bi wʋ ãdem-bi fãa gil kɛpɩ taoot Wẽnnaam nan pa yiisa ãndũni wã. Bara yõor woor fãa gil kɛpɩ a rɩka alkaoor ne yẽ Wẽnde t'a sã n yi a na n yemba yẽ Wẽnnaamã yen tã n tũ alkaoor kãngã la rẽnda. Ɩma ينقضون عهد الله أهل الكتابين, yahud nam la nasaar namba, b rɩka alkaoor ne Wẽnde sɩd vẽnegr pʋgẽ sõm Wẽnd sẽn ning sɩd ning b gafã pʋgẽ wã tɩ b na n vẽnega sɩda tɩ b solg sɩd kãnga yilga Wẽnnaam alkaoole. Ma yaa kif n sablsã ma kif n nama sẽn zĩ n sɩng n ne tõnd Nabi sallam a yaa nabiyaamã a yaa sɩd saba wat yaoolem zamaana tɩ b kot sõng ne nabiyaam la n xõrem taoot nabiyaam nan ka wa wa yaa tɩ Wẽnnaam sõng nabiyaam nu ning wata wa yʋʋr yĩng tɩ bãmb tõog n willi kɩf n dãmba wa yaa tɩ b mi tɩ a sɩd n wat n wa yaa alkaoor la b lebg n yidg mosã. ينقضون عهد الله, b rek alkaoor ne Wẽnd bãmb nan kõ sɩd nabiyaam t'a bãmb nan kõ sɩd ne alkaoor la b rek ne Wẽnnaam we. ينقضون عهد الله, yɩɩd Wẽnnaam alkaoola la maana rɩka tõnd ãdem-biis fãa gil kɛpɩ ned woo ned sẽn wa yik n kɩf ne Wẽnnaam fãa yidga Wẽnnaam alkaoole. وما من مولود إلا يولد على الفطرة. Tõnd Nabi salam yeela wotone bõn-dogd fãa rʋgdame sɩlaangã dĩin zugu bõe tɩ rog fitra zugu sãn pa sẽn yi ne fitra Wẽnnaam nengẽ. Donc a yɩ ne sakr diinã Wẽnnaam nengẽ t'a na n tũ Wẽnnaam. Donc wa sã tɩ ba sak dĩn-kãngã la a tũud bõn-sẽnga a yilga Wẽnnaam alkaoola la tɩ sã Wẽnnaam kell n sɩf b yel bãmb la neb ninsi ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه, ne alkaoola loogr poore. Alkaool sã n pa rɩk yaa b ka tõe boond alkaool we tɩ tõnd sã Wẽnnaam kell n pʋgd n yeelame tɩ b yirgd alkaoola b sẽn dɩka loogr poore yirgdame wa tɛkrã sekame tõnd faam bala tɩ b ra rɩka la b yirgda la Wẽnnaam lebg n yɩlame n yeelame من بعد ميثاقه, b sẽn dɩka loogr poore n kõt ker poorẽ goomda hakɩɩka tɩ b sɩd yirga lame y sɩd rɩka lame sɩd yirga lame sãn ka ينقضون ra sek n bala a yagl yika maam ne alkaoola alkaool ning tõnd sẽn dɩka fo n yeelame zagl yika maam ne alkaoola nebã faama n bala yãmb da rɩka saba wa la fo lebg n yeele alkaool ning tõnd sẽn da rɩka bɩ maana fo lebg n kẽnga gomda menga wã wilg alkaoola yiisga namsda fo yẽd fo lebg n kel gomda donc tõe Wẽnnaam lebg n kẽ kõ gomda keelame wilgi tɩ alkaool ning yemsã sẽn maanda sab yirgdẽ wã a yaa Wẽnnaam kɩɩsg tʋʋma wã pa tʋʋm yẽnda Wẽnd sẽn yarde yẽla Wẽnd sẽn yeele ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض. ويقطعون ما la wãagd bũmb ninga أمر الله به أن يوصل, Wẽnd sẽn sagla tɩ b tõka saba wã, Wẽnd sẽn saglɛ tɩ tõnd tõka saba, Wẽnd sagla tõnd tɩ tõk rogo wilgame tɩ fo rogmã tõk fo rogmã wãagrã wã yaa Wẽnnaam alkaoola yirgri, fo rogmã wãagrã wã yaa Wẽnnaam saglg basgo, fo rogmã wãagrã wã yaa soab n kẽed foo bugumi bara Wẽnnaam kõnda sɩg fãa gil kɛp n looge. ويقطعون أولا ينقضون عهد الله ne logr poor يقطعون ما أمر الله به أن يوصل, Wẽnd n sagl tɩ yãmb tõk rogem ninga tɩ fãa la b basd n pa tõkd ye. Donc ãdem-biig sɩd kũun pa tõog tʋg n wilg fo kõ sɩd ne Wẽnnaam meng menga n wã rogem ye zeen fo rog pẽtbã b yaa kɩf n dãmba, b yaa lagm n ta maandba, b yaa rug tũudba, b yaa neb n sak Wẽnde b sẽn wa n be dĩin ning zug fãa yil kɛpɩ fo ba wãaga rogem ye. Rogem tõkd sã n wa tʋg n gomda b ka bob gom diinã gom beene ye tõk rogem tõk ning Wẽnd yel fo tɩ f tõka wã Wẽnd yel fo tõk rogem ninga tõk yẽnda la rogmã tõkd pa tũud ne Wẽn kɩɩsg yẽ pa rogem tõkr ye. Rogmã tõkdame ne Wẽnnaam sagl bũmb ning pa kẽed Wẽn kɩɩsg tõkda ro-kãnga. La n maa a zagl yaa lagm n ta maanda n pa tar affaire ne zem tɩ fo rog pɛtgmã ya f rogdmã ya kẽmã ya f ya wa tɩ fo yã t'a maan lagm n tar n ka na fo tawhiida zĩigẽ wã bala fo ka tar affaire ne wãag n basa tẽm tɩ yaa yãmb me ka tar rogem ne taabe la fo yet fo tũuda Wẽnde. Donc soab ning fo sẽn tũude dɛ yẽ ne n sagl fo tɩ f tõk rogmã a pa yet tɩ y tõk rogem sɩd kõt b ye a yeelame tɩ y tõk rogem zemd fo rogmã Wẽnd n yiis fo rogem ninga b ye sɩda b ka sɩda sã Wẽnnaam yeelame tɩ f tõk b rogd na ya kifre tɩ fo basa tɩ ya kifr yĩnga la fo pa na n zãaf kãn-sõnga fo pa rate a kifr yĩnga. Tõnd sã n Wẽnnaam waooga rogmã n sik yẽ Wẽnnaam tũudmã la waoog rogmã bõ yĩnga ned sẽn na n yem Wẽnd n tũ Wẽnnaam sõma ka maan lagm n taa ne Wẽnd n tũ Wẽnnaam sõma n tɩ maan kaalem tɩ b mika t'a la rogd sẽn ya lagm n ta maan ya kifr ya Wẽnnaam bɛ tɩ wãag n basa n pa zãag la n tɩ ki Wẽnnaam kĩisda la bugme kifr yĩnga wilgame tɩ Wẽnnaam sika a tũudmã bala bõe yĩnga fo basa tũudm n wa m yẽl fo tũ a ya kifrɛ a kɩɩsda yẽ Wẽnde lagm taara a maana a tũmda tũm yoora fãa Wẽnd n gɩdgɛ la maa Wẽnnaam yet fo maana tõk ning wãm sagl tõka tõkãngã bala bas n kele ne maa Wẽnda ka pak foo ye. Donc rogmã tõkre yãmb sẽn na n ka taab n tigim taab n ya rogmã wã sã wa tʋg n mikame tɩ yãmb ka taab pʋgã na n tak yãmb n kẽes wẽn kɩɩsg tʋʋma bare nina ratame tɩ buudã sẽn gãnega laada ning fo yaab rãmbẽ wã b tʋʋmda la wakat fãa yil kɛpe ned wa ned sẽn be buudã pʋga n pa wa naaga tɩ bãmb maase n maan lagm n ta kãngã a pa na buudã pʋgẽ ye yẽ ka tɩ fo wãaga rogem ye bas yẽnda ba ned lebga wẽn kɩɩsgo nebã tũud bõn-naaneg n kẽ wẽn kɩɩsga pʋgẽ ye b sã wa tɩ maan yẽesa kẽnd n kaagdba fãa n tar bũmb n kõtba sõngdba sõngd b maan ne ning fo sẽn data fãa tõg f rogmã paam tɩrgrã Wẽnnaam nengẽ la f ra wã rogmã ye. Tõnd sã Wẽnnaam beene ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل la wãagd bũmb ning Wẽnd saglã tɩ b wãaga tɩ Wẽnnaam me wãag n basba bara tõnd sã Wẽnnaam yeelame tõnd neb sãm yeela sã Wẽnnaam yaa hadis kuds pʋga Wẽnd sẽn wa n naan rogem sa Wẽnd rɩk alkaoor ne rogem ned ning sẽn tõka fo rogem yẽ Wẽnnaam na tõka saba sẽn waaga fo rogem yẽ Wẽnnaam na waaga saba Wẽnnaam tõk la yʋlsgo Wẽnnaam wãaga la kẽes fa nang pʋga bara f sã n be ne Wẽnd fo ne Wẽnnaam noogame Wẽnnaam tõk lame fo sã tɩ wãag rogem fo ka be ne Wẽnde fo tũudã fãa lebga wa zaalem. Donc rogem a ka yel bil ye fo me sãn déplace n kẽng tẽn-zẽng n tɩ yel fo n paame zem tɩ arzg la paam yã maan naam la paam a fo lebg ne n bele togo-togo lebg n pa nand yẽg n ning fo n de zĩnd village wã naag b rãmba ye n kõdame rũms n ka nand ye gũus f laasra tɩ laasra la yella la ges fo dũni naamã la gũus f laasra neb rat fo tɩ pa rat fo ye maneg n tʋg la bas yelle ne Wẽnde tɩ sɩlaam sõmba maana ne neerã baa ned sãn maanda wẽnga fo maana neerã ba sõma Wẽnnaam neng wala fo tẽeda laasr wɛ kɩt sɩlaam fãa sõnd zĩnda sõma pʋgẽ la ges nebã wẽnga ye. Donc ned fãa modg n tʋg rogmã la ra bas rogmã ye tõnd sã Wẽnnaam kõdame naagɛ ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه والذين يقطعون ما أمر الله به أن يوصل والذين يفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. Zãm ka tãm fõ kõno na tɩ fãa naagame bõne me rẽmbã pʋga tõnd sã wẽnnaam yetɩ ويفسدون في الأرض ko ned wo ned sẽn tʋm wẽn kɩɩsg tʋʋm tɩ yãngã zugu لقد أتى بالإفساد على الأرض ned wo ned n sɩngẽ lagm n taa tẽngã poor zugu a wa ne sãg tẽngã poor zugu ويفسدون في الأرض بالشرك والمعصية la b tʋm sãangã tʋʋma tẽngã poor zugu la b tʋm tʋʋm ning Wẽnnaam pa sagla tẽngã poor zugu أولئك zãma kãe fãa gil kɛp yaa هم الخاسرون أي هم الناقصون نفوسهم عن حظوظها bãmb la zãma ninsi sẽn woog n me yõ yã yaa pʋya bala yũudr fãa tara pʋɩ belr Wẽnnaam nengẽ yẽ la Wẽnnaam arzẽna la neb nins sẽn yaa Wẽnnaam alkaoorã yirgdbã wã la b yaa rog n wãagdbã wã la b be tẽngã poor zug n tʋmd n kɩsg tʋʋm tɩ yãngã sãangã yaa bãmb fãa gil kɛp yaa bãmb n bõn b menga n tʋm wẽn kɩsg tʋʋma arzẽna kõsgba tɩ wẽmba yet n bale ناقصون نفوسهم عن حظوظها b wooga b yã yɛɛ pʋɩɩra yõodã sõmba paam pʋɩɩr ningre fo n bõna خسر sẽn ned bõname ya fo na n tʋm tʋʋm n ka paam nafa pʋgẽ ye wa ned sẽn na n maneg n tʋra tɩ rɩsg na koos n bao yõorõ koos n tʋg n yik n ka yõor baa fo yẽ yaa خسر a bõname. Donc tʋʋm ning bãmb sẽn tʋʋmdã wã yaa tʋʋm sẽn tʋʋm n tʋg n bõn Wẽnnaam nengẽ tɩ lebg bõn mens rãmba a sẽn tɩ bõn mensã me ned n kõ Wẽnnaam yʋlsgã wã n kẽ Wẽnnaam namsgã pʋgã la tõnd sã Wẽnnaam yɛɛl yaa. Kayfa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Kayfa takfuruna billahi wa kuntum amwata. Kayfa, yani watam ya ta'ajube ya bõe fo me maand woto, fo ra maan yel solem ne bũmbo la tõnd sã Wẽnnaam pa paam ta'ajub ne bũmb la yɛla ye. Tõnd sã Wẽnnaam kõta gomd modɛl yẽ Wẽnnaam sẽn data la sã tõnd bõnaan goma ya ta'ajube tɩ wẽm sã na yetẽ tɩ Wẽnnaam meng leoog maana yel soom ne ãdem-biim. Wẽnnaam b sif neemã kãngã wilg fo tɩ fo tõdg tɩ b n bao neemã kãngã n tɩ kẽ n baa sakd kiflem ges bõe la fo maand wãnda tɩ maana bõe tɩ fo maanda meng woto. Kayfa takfuruna billahi, ya yãmb bɩ bõn-naansɛ bõe tɩ yãmb kɩf ne Wẽnde, wa kuntum amwaata, yãmb ra yeme n da kaba menga, wa kuntum amwaata, yãmb dem yeme ne kɩɩm sẽn be saam nam zã kudsẽ, fa ahyakum, tɩ Wẽnnaam vʋɩɩm ya tɩ tɩ lebg neb tɩ b roga tɩ y kẽnda, summa yumitukum, rẽ poorẽ Wẽnnaam lebg n deega y yõ ya, summa yuhyikum, rẽ poorẽ lebs yõ n vʋɩɩm ya tɩ Wẽnnaam neng alkiyoom daare, summa ilayhi turja'un, yẽ poorẽ vʋɩɩmã poorẽ fãa yil japa na n tigma taaba wã yẽnda Wẽnnaam nengẽ. Kayfa takfuruna billahi wa kuntum amwata. Tɩ poorẽ wã ayra tõnd sã Wẽnnaam sõra neemã wilg tõndo yẽ Wẽnd sẽn naan tõndɔ tõnd yel dãngã b taoor fãa gil kɛp ye la a maan sagd niisi tõnd dɩta fãa gil kɛp n sõd fãa wilg tõnda yaa kaana me tõnd sã Wẽnnaam lebg na n sõdame n wilg tõnd, wilg tõnd n sʋk tõnd n ges yaa bõe tɩ tõnd sũur kɛɛme tɩ tõnd kɩf ne yã Wẽnde la pa lebg n ges tõnd naanega sɩngre ya wãn tɩ yãmb kɩf ne yã Wẽnde la yãmb meng ra yaa bõn-kɩɩm sẽn ka bã ka be vʋɩɩm pʋgẽ, fa ahyakum, maama Wẽnnaam n tã n vʋɩɩm yãmba. Ãdem-bi fãa yil kɛp fo wa n yik n bas Wẽnd n tũud bõn-zẽng ye bala Wẽnd bala n vʋɩɩm fo ket n bɛ Wẽnnaam vʋɩɩmã pʋgẽ. Wẽnnaam sã n gata vʋɩɩmã y pa tõnd naan vʋɩɩm ye. Donc fo vʋʋsdame ne Wẽnnaam vʋʋmã n tũud bõn-zẽng ka ne Wẽnnaam. Tõnd sã Wẽnnaam yeel ya wa kuntum amwatan fa ahyakum, y rɩɩm ya mane kɩɩmsɛ, fa ahyakum, maa Wẽnnaam vʋɩɩm mani wã, vʋɩɩm mani wã n gũi manamba pʋsẽ hal tɩ wa tɩ lebg ned sẽn Wẽnd n gũ fo beene f mao pʋgẽ kiska tɛka tɩ fo tʋg n yɩ dũniyã, summa yumitukum, rẽ tɩ ma lebg n deega vʋɩɩmã yaa tɩ lebg kɩɩnga so Wẽnnaam lebg n dem vʋɩɩmã tɩ lebg kɩɩng yaa, summa yuhyikum, ye lebse vʋɩɩmã maam Wẽnnaam nengẽ yɛs ya, summa ilayhi turja'un, rẽ poorẽ fãa yil kɛpɩ y tigim wa Wẽnnaam maam Wẽnnaam nengẽ y sak ye pa sak y fãa lebg zĩ ya Wẽnnaam nengẽ. Donc yam sã tɩ bãngda pa tar kẽnd zĩig la yɛla yɩla Wẽnnaam nengẽ la a lebg zĩiga a sõma saka Wẽnde yaoog ninga yaa sɩd kũun pa kõn sɩd tõnd leb Wẽnnaam nengẽ n kɩs tõnd yam tõnd duum wẽn-kɩɩsã pʋgẽ. Naam, la tõnd sã wẽnd kell pʋgẽ ne yee tõnd yaa huwa allazi khalaqa lakum ma fi l-ardi jami'a thumma stawa ila as-samai fasawwahunna sab'a samawati wa huwa bi kulli shay'in alim. Qala huwa allazi khalaqa lakum ma fi l-ardi jami'a. Naab ninga yãmb sẽn da kɩɩmsɛ t'a vʋɩɩm yãmba lebg n kʋ yãmba lebg n yik yãmb alkiyoom daara yãmb lebg zĩ fãa na-kãngã wã yaa bãs na-kãngã dɛ huwa allazi khalaqa lakum ma fi ardi jami'a, na-kãngã yen tãame la soab ninga sẽn naan n kõ yãmb yaa bũmb ne be tẽngã porɩ fãa yetɩ yaa hala ne yãmb tɩ rɩtẽ khalaqa lakum ma fi l-ardi jami'a. Tõnd sã Wẽnnaam yeelame t'a naan n kõ yãmb be tẽngã poor zug fãa gil kɛpɩ tẽngã poor zugu sã n rɩbd wɛɛngẽ ya halal beeme tɩ haram be la n wa n tɩ tog-tog ya bõn-naaneg n so sã Wẽnnaam sagla tõnd tɩ halal naaf ya halal tɩ d wõbdẽ bõng ya haram tɩ d ka wõbde la bõng ya ned n so naaf ya ned n so la yetɩ sã Wẽnd n naan n kõ yã bũmb n be tẽngã poor zug fãa gil kɛpɩ t'a neemã ne yãmba, summa stawa ila samai fasawahunna sab'a samawatin wa huwa bi kulli shay'in alim. Wẽnga yãmb n tũud bõn yãmb tũud zĩngd pa Wẽnnaam ka maan baa foe bõe la b naan ya ya bʋg la b sẽn naana bala sõ Wẽnd n naan yãmba neb nins sẽn dãng b taoor ye sẽn ket tɩ b mosã yãmb dũni neemã fãa gil kɛpɩ ya Wẽnd n maane rɛgsã fãa Wẽnd n maan n kõ yãmba. Rẽ poorẽ mosã summa stawa ila samai tɩ Wẽnnaam zemse istawa biman irtafa wa ala istawa bimana aqbala thumma stawa rẽ poorẽ tɩ Wẽnnaam zemse n zẽk n tʋg zẽk ning n sõm ne yẽ Wẽnnaam ila samai n tʋg saagẽ wã summa stawa ou bien aqbala rẽ poorẽ yẽ Wẽnnaam togl n na n maan saaga sõn n maan wãnda fãa kõ yãmb logr poorẽ yẽ Wẽnnaam toglame n na n maan saaga maa yẽ Wẽnnaam zemsame zemsg yẽ Wẽnnaam sẽn sõmbe n na n naan saaga fasawahun ay fa khalaqahunna sawwa bimana fa'ala. Sawwa bima'na khalaqa, fasawwahunna, tɩ Wẽnnaam na n saaga sabga samawat, tɩ b ya saasa yopoe. Wa huwa bi kulli shay'in alim. Tõnd sã Wẽnnaam baasame, wa huwa bi kulli shay'in alim, bare saas ne taab zãrame. Yãmb fo tõog tẽedã Wẽnnaam mi sẽn be ka la ka mi sẽn be ka wa ye. Fãa gil kɛp, Wẽnnaam ya mi nidgum fãa gil kɛpe. Yãmb ad-biis sẽn be tẽngã n tʋmdẽ, n be saas n tʋm, be saas n maandẽ, wa huwa bi kulli shay'in alim. Yẽ Wẽnnaam ya minim naaba ne bũmb fãa gil kɛpe. Aywa, donc na n yãl sakane pour pãg naba Wẽnnaam bark wɩsgo ne sẽn maan lesgr tɩ tõog n paame d sẽn paamã tɛka d yõsgã pʋgẽ. Wẽnnaam maana d yaafo sã n wa tʋg n zemse yɩ Wẽnnaam nengẽ, la sã wa tʋg n tudgi yɩ yɛm valengã nengẽ. Wa barakallahu fikum, wa salatu wassalamu ala rasulillah. Sino ale ambona. Si, wawabona. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد